Digon o fynd yn y de hefyd wrth i ni edrych ar yr adran C. Mae cartre nhw am heddi, y Merlod Cymreig Teip Cob. I ni bellach yn edrych ar yr ebolion tair blwydd o'd. Rhywun arall sy'n edrych yn fanwl iawn ar yr ebolion yw Mr Geraint Thomas, brydfa telynau yng Ngwynedd. Yn beirniadu dyna fe, yn edrych yn graff ar yr ebolion, yn cael golwg manylach arnyn nhw. Wrth bendroni a pwyso y mesur. Bryn y gwenyn Welsh Emperor fan hyn, allan o'r march Popsters Rheingold a'r gaseg Brylin Harriet. Brwc Ciho y perchennog, ac yn edrych yn hynod o bert. Ond yw e. Ond yw e. Ceri, mae rhywbeth lyflu am ti poni di, ond os e? Os. Yn dal y gole fyd yn arbennig ar ddornod fel heddi, yn dwi? Yr sglein. A naturioldeb, wel, yr adrannau Cymraeg, yr mwng, yr cynffon rhydd, heb i dorri, yn ychwanegu at yr olwg. Odi. Bryn y gwenyn Welsh Emperor yn cael tro da? Odi, mae'n mynd yn dda. Mae'n mynd yn dda. Ambell i un yn llawn egni yn y cefndir. Os. A hwnna'r peth, mae yna 3 rhan i'r cylch me, 3 dosbarth. Felly digon yn gallu dal sylw yr ebolion a'r ceffylau yn dos. Gormod mewn ffordd. Gormod i ddenu sylw nhw. Mae'n dda o beth os ydych chi rhywbeth sy'n dawel, fel bod digon i gael clustau ymlaen, ond weithiau gormod. Hwn yn liw pert, fyd. Yndi. Gweld sglein ar ei gote. A sanau gwyn. Ac yn edrych am y manylion bach. Am beth yn benodol, ti'n credu, fydd Geraint Thomas yn hwylo? Fi'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n gywir o ran cydymffurfiad, ond fi'n credu fydde hefyd moyn rhywbeth sy'n boni, bod e'n edrych yn boni yn ei ben a bod e'n eitha Cymreig fyd. Sa'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n rhydrwm, rhywbeth gyda digon o gryfder ac eto bod e'n wir boni yn edrych na fel cob bach. Edrych ar y dosbarthiadau cynni, mae fel sefyllfafrio y rhai sydd yn mynd tuag at y dy o ran edrychiad yn fwy. Wel, sa'n siŵr, fi'n credu mae wedi hwylo rai sy'n edrych fel typical cut i fi, ond falle bod ni'n gytun o ran be ni'n edrych am mewn cyfell lle. Sa'n siŵr. A fe ath yr ebol yma yn llyged ni gynned o fe. Do, na gyfesu ar y brig, be sy'n ail? Yn credu. Mae'n amser. Os, mae yna. Os, mae yna. Ond fi'n fan o'r un sy'n ar y brig, sef Menai Mo Fury gyda Thomas Jones fyna. Lly honna ti'n credu fydd yn stico, ie? Fi'n credu, fel a fydde'n ni'n neud i. Ie. Ond na gyfesu'n feirniadu e fe. Pawb yn cael ei ddwrnod na'r beth. Wel, ti llygad y le. Mae'r het bant sy'n arwydd pendant. Mae'n sement. Odi, na fe. Mae fe'n bert yn dweud. Mae'n real poni Cymraeg fi'n credu. Odi. Ti'n beirniadu blwyddyn nesaf nyr? Wel, na'r breuddwyd y fe. Ar hyn lle felly, fi'n credu. Bydde ti wrth dy fodd? Bydde'n wrth y modd. Ond fi'n credu bydde mewn waith caled. Mae dipyn o, wel, rhyw ddydd felly. Wel, ti'n brofiadol iawn yn cystadlu, felly bydde ti'n gwybod yn union sy'n mae pawb yn timlo. Bydde. Bydde ni'n mynd licio roi siom i neb na'r traffus. Dim ond un person sy'n wirioneddol hapus yn dweud. Ie. Ti'n beirniadu y dy fam yn stiwardio wrth ochr di? Sa'n siŵr os ydy'n angweithio. Pan bod ni'n gweld yn gytun, bydde fe'n iawn, bydde fe. A'r hosglymau'n parhau gael ei rhoi mas. Ond dyna'r un bwysig, y garden goch, yr hosglwm goch a'r wobr gynta. Thomas Jones a Menai Mo'r Fury.
I ni wedi gweld. Dyma ni felly canlyniad Merlod Cymreig Teip. So the results of the 3-year-old Colt class in the section C's. Put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner of the 3-year-old Colt class, making his way across the front of the grandstand, number 688. This is Menai. Na chi berson sydd wedi bod yn hynod o brysur ar ddydd Mawrth yn hyn. Thomas Jones yn arwen Menai Mo Fury i'r safle cynta. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ddod yn fuddigol gyda'r Ebol tair blwyddod gyda'r adran ec. And this is Bryn Gwenyn Welsh Emperor, property of Brook Keyhole in class on pages 154 and 155. Wel, Thomas, dyma'r ail dro I fi siarad â ti heddi. Thomas Jones, wrth gwrs, o Frydfa Menai, wedi ennill rhywbangwch arall. Fi'n gwybod, neis gael un a wedi cael yr ail un yn anagol, chmo. A falle bod un arall ar y ffordd gyda dy frawd hun, Richard, yn y cilch ar hyn o bryd. Weles I fe'n siarad â chi ar y ffordd I bod yna, beth oedd fe I weithio ti? O, sy'n gofyn siwr oedd yr Eboles wedi mynd, achos Sir Richard wedi dangos i'r blaen, a os oedd classes I gyd yn clasio heddi, mae'n rhaid I fe step o mewn, a o'n i'n gobeithio bod wedi mynd yn iawn. Ond ie, gobeithio'r gorau iddo hi nawr. A beth chi'n meddwl bod yr fath canlyniadau a gweld y meibion yn y ring yn meddwl I mam a dad? O, sa'n gwybod, mae'n rhaid gofyn I nhw, ond mae'n siŵr oedd eitha prawd, ond oedd mam fod dangos bore yma, oedd hi jibbo last minute, oedd hi'n cael cramp trwytha oedd hi wedi dangos, a oedd hi pallu wneud e bore yma eto, so... Wel, gyda boes ifanc fel chi, does dim angen I mam a dad wneud y gwaith caled pellach, allwch chi rhedeg rownd y gylch yma. Mae dych chi sawl pencampwriaeth I edrych ymlaen I heddi nawr, felly pob lwc yn y ring gyda'r adran yma, a pob lwc i'r brydfeydd yn y dyfodol. Diolch fawr, Hannah. Diolch fawr. Diolch, Thomas. The yearlings and then the 2-year-olds, and now the 3-year-olds. We shall move on to the pinnacle, which is...